Te la cuento el chaguán etesco. Un tena que cohach kasam chaguán de que casco forma y bichu bengartik basco betati. Un tena que kahmane chaguano tu bele waksho. Te geno taiwakaste dejo. Kiu que ya no pechamba kut ante tu suele taiwaksho. Cada vez con long atik y ce le va cu betic be yo kiu que pero le tietune le cucria ti ante tu suele taiwaksho. No si cohe catale che banca betic lunca bash mas binin bete kote na wile natsaba no si cohe canazzi tanawui che musica le pascuchlo tan uyik ti uyik bueno le kana wota tsankat bea ka uyik holu pas y la vila bash kini bete chaguane kumach kutaiwa kuchan tsankatik kiuke les kukriate kutsusu yanki te ichile taiwaksho nushi kohe kachale uye hatun hatsutsa basha waka utsamhandik tene pero bande ma chembashe te chele na tsankati chamalo tu mente che como te ala winkile kapata ku yukech apashke cham le champasho no si kahmane mientras chan uyik le pasho be ora quintala chahuane katumachubele kabini yo e bash ku yuchute no si koho katu mache leu taiwaksho kapu tsankata kiu ke mishba ku humi te katu ka tsankata mas chan fuerte ka binu ka ichilu taiwaksho y mientras le ba ku pasho chene tu beta tu meleti hach tu khahio tu tsankati lu taiwaksho makasu na ho yu musika che huan yo he bishu betik y mientras se les cojo pues tapuhi cachale be ora que ni casta quinjante cajok si coge cao pubin chaguane ubalmuba cento taito kimi etu che bash uchti nushiko